Uyingane zawethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi. Sekuvele-ke iy'ndaba zokuthi insizwa-ke le bonakale kwividiyo izolo esabalele ey'nkundleni zokuxhumana la khona ibulale khona owesifazane bekade sobudlelwane naye bethandana. Ichaza ukuthi-ke kungani imbulele, yaveza okuningi ukuthi lo wesifazane wamodlisa-ke ingane okungasiyo eyakhe, waseqeda lapho wamala kuningi okuvelile, veza ukuthi wadla nemali yakhe, wamqhatha nenye intombi yakhe after sebehlukene. Kuningi akuvezile kuleya video. Sekuvele iy'ndaba zokuthi-ke lo wesilisa amaphoyisa sekuqinisekisile ukuthi lo bonakala ezinkundleni zokuxhumana ekhuluma ngokubulala isithando sakhe tholakale ezilengisile esihlahleni esingekho eduze nalapho agwaze khona wabulala khona abethana. Bika ukuthi isidumbu sakhe sitholwe ngamaphoyisa ekuseni ngoLwesithathu. Izindaba-ke lezi thinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana abaqalile-ke bayaphawula ngazo, babeka-ke imibono yabo ehlukahlukene. Mina-ke ungana kwethu ofisa ukuthi ngizuvule khona umbono wakho uthi wena cabangani-ke ngalolu daba sihlangana lapha kwi-comment section.